अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó, miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 14 tarík Me 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Rohingya ókkol duniyai thíyar mazé asé dé, iínoré milaibólla uggúa mocorar komiti banaiyé buli hoi oforiso maincór torfóttun elan goijjé dé, iín odda Bútidongor mazé mas dóredde ítararé Mog bagiye dóri lizai bon goríyeré dé, iín odda ziín niki Rohingya ókkol din bodin endilla Bútidongor mazé zulúm ottasari ókkol hár, iínor babote ar Military Council or torfóttun Mog bagiré hámla goredde híinor babote hoiyúm buli acá gorí. Ehá duniyai thíyar mazé zedún niki Rohingya ókkol asé, beggín genocide háiya koum de hísabe decór bútore táki no fariyóre dorbodor ói zaga bo zaga endilla sara loiyé dé éçe. Kessú kessú lekáfora goríyóre koumor activist hénkoi ekzone tinnúa sairgúa héndilla héndilla organization banaiyóre koumor nam loiyóre héndilla foicá fottíri hamar baade, kintu organization uggúar moksód ek dhoilla ek dhoilla ar uggúa loi uggúa no mile ar héndilla duan hísabe, yáni organization mani Rohingya hotár mazé duan, ehá duan ekkánor mazé besa kina hom falla aile tará areggúa kúle, ar íba loiyó home support no goré hoilé tará areggúa kúle, endilla gorí goríyóre tarár torfóttun endilla business ókkol gorér buli hoi Rohingya ókkole hoódde dahá za. Ehón Rohingya koumolla buliyóre uggúa consultative committee, yáni mocora goríbar, Rohingya koumor beggínoré milaibar mocora goríbar uggúa council toitta hísabe 11 tarík Me 2025 or din banaiyé buli hoiyóre endilla elan goijjé dé statement ekkán dahá zar, ziyánoré niki Arkan Express News zibá niki Oncomíye sola, ibár mazé leikké dé yíanoré yó dahá giyé. Ehá zibá niki Rohingya Consultative Committee asé, ibáre Rohingya public or torfóttun zorurot óiye dé héndilla mutabek ófan uggúa komiti banaiyóre deri foijjonto mocora ókkol beca beci goríyóre Rohingyar Consultative Committee, Rohingyar mocora goríbar uggúa komiti toitta hísabe bana giyé en hoiyóre elan goijjé. Baade zibá niki Rohingyar mocorar komiti asé, ibár torfóttun hoódde añára ze Rohingyar party óibo goi, ze organization óibo goi, hár ekzon loiyóre practically hotábattára hoiyúm ar beggín endilla mocora ibár mazé házir ói fare fán añárar torfóttun dawot di de buli hoiyóre tarár torfóttun elan goijjé. Ar Bormar bútore ítarar moksód óiye dé Bormar bútore Anacin Senni zibá niki asé, ibár loi mukabela goríbolla zedún niki ham ókkol, tor torika ókkol asé, ín beggínoré support goríyum. Ar Bormar Military Council loi ulda larái gorédde zedún niki átiyar dóijje dé party ókkol asé, ítarar loi miliyum, baade miliyóre federal democracy r noiya ekkán dec banaibólla buliyóre mili zuliyóre ham gorí zaiyum buli hoi tarár statement or mazé leikké dé yíanoré dahá giyé. Ehá Arkanor mazé ziín niki dhákor dec ókkolor bútore cánti foida ófan, zibá niki cánti idda din dhákor dec ókkol ar oinno dórmo forok asé dé ítarar loi milmilat ófan, ar din niki báñgi suri borbad ói giyé dé, iínoré arekbar banaibólla buliyóre ziín niki thim ókkol asé, itarar loi ar dhákor dec ókkol loiyóre bála goríyóre añárar torfóttun taalukat goríyum, eén hoiyóre consultative committee zibá niki asé, íbar torfóttun leikké. Ehá komiti híba hone banaiyé, haré loi banaiyé, iínor babote honó hoda no leké, yián hoda bostur goríyóre tarár torfóttun Ruáingar endilla reaction saibólla banaile banait fare, yáto noiya hoda duan kúille dé endilla óit fare buli hoiyóre Ruáinga ókkole hoór. Yiántu 2 mac, 3 mac age ódode ziín niki Dhaktor Ambiya tarár torfóttun hás goríyóre agagurattú loiyóre, Aikkafottún, Mongduttún, Búdidongottún, Radidongottún, baade endilla kemottún, dec bidecor torfóttun endilla Ruáingar murubbi ókkol, elómdar ókkol, ar endilla ziín niki lekáfora gorédde fuain student asé dé, itará loiyóre uggúa consultative committee banaiyé buli hoiyóre, ziín niki Dhaktor Ambiya tará hás goríyóre bout kessú endilla ziín niki Yurupor mazé táke dé itarár torfóttun banail, banaiyóre zettót mazé koume taráre support no goré, ehón híba nizam ói giyé goi. Ehá nizam ónor baade yiántun ar hoda duan noiya goríyóre kúledde hísafe yiánor mazé becá bicí ammúk óde hotá buli hoiyóre yó hoór. Ehá Ruáingar murubbi ókkole hoódde, añárattún nái héen goilíyo endilla 500or uore organization Ruáinga koumor bútore asé. 500 zonor 500 dhílla hotá, ek hotár mazé tará honíkka nuaiyér, zar zar bóte te te nizor egana guccí, sasa, bái, endilla milaiyóre loi uggúa organization kúille añára Ruáinga koumoré modot gorír, añárar héçe tuáñra aiyóre modot goró goi, engoi duniyar torfóttun endilla gorí lor. Kintu ek platformor mazé aiyóre endilla gorédde nái buli hoiyóre hoór. Ar endilla ek platformor mazé ek moksód loiyóre no gorédde yiánolla aij foijjonto 70 bosór Ruáinga koumoré Bormar militariye ar Mog zatiye zulum gorí farer. Eén hoiyóre Ruáinga ókkolor torfóttun tuntek gorédde yiánoré dahá zar. Ar noiya organization banattún aró ziín niki asé, iín loiyóre tuáñra milmilat óiyore mabala beggúnoré cun gorí moksód ekkánor uore aiyó dói gile aró bála óibo dé yiánoré dahá zar. Ar asól tuáñra ziín niki bidecór mazé asó, itará no milodde, Arkanor bútore zentará niki mukabela gorér, itará miler. Itará hár thaimor mazé dawot diyé kiyólla, dawot dile Arkanor bútottu di faribó dé, bidecóttun dawot dile honó no háribo dé hísafe, Arkanor mazé zaiyóre ham gorá óibo dé hísafe dawot héçe di faribó dé. Ítarar loiyóre tuáñrattún ek lombor mocora gorá óitto dé héçe. Ítara Arkan sáriyoré bidecór mazé aái keéngorí tará mocora goríbo, yián ek hotá óit no fare dé hotá buli hoiyóre endilla Ruáinga ókkole hoódde yiánoré yó dahá za. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar ek lombor moksód óilde Ruáinga ókkoloré Arkanottún hótom gorí felonor, zibá niki tarár Yekhain Thaiyonda Yinlakhen buli hoiyóre 2014 lotiyóre Ruáinga ókkoloré Arkanottún sáf gorí felaibar tará Mog zati zedún niki asé, itará dá hókumotoré deciyar goríyoré tará fáisala goijjé dé yiánoré ehón implement gorédde yián onorá aste aste dekór. Ehái, ziyán niki 2014 mazé Yekhain Thaiyonda Yinlakhen buli hoiyóre ziín goijjíl Mogor fáisala, iínor hagos fottor asé, lagedde óite gile onorár muúntu foóñsai diyum, yáto video banaiyóre onorár muúntu házir goríyum. Ehá Mog zati ziín asé, ítara Ruáinga koumor zaga ókkol kobza gorónor baade tarár uore endilla zulum ottasari ókkol hodor baáre goríyoré decór mazé no tákibolla mojbur gorí feledde yiánoré dahá zar. Endilla Búdidong townor ziyán niki Fondubang buli hoiyóre fara asé, yiánor dháke ziín niki Dhábain Sara fara asé dé yiánottún mas saito aiccé dé endilla Ruáinga 15 zonoré endilla Me macór 6 tarikká dóriyoré gáñthi asé dé héçe bon gorí aijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar e 15 zon Ruáinga híinoré honó hotá hosúri no faiyóre taráre golai aijjé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara no dóribar agottún ítara ho 20 zon foijjonto Mog bagi ókkol farar mare aiyóre, ze niki faralla ókkol asé, itarar loiyóre mocora ókkol goijjé, mocora ókkol goijjé de, ére tuáñra faralla ókkolottu ki ki laibo, en hoiyé bar faralla ókkol hoódde, añárattún honó thiañ nái, aijjó lóti muckil ói giyé goi, ar uaccá moronottún aró endilla dháke dhuke zaiyóre añáráre maf saibólla buliyóre ejazot doóna, en hoiyóre Mog bagir torfóttun dorhás goijjé. Baade endilla ze niki Ruáingga ókkol asé, ítara maf saiyóre endilla nizor zindigi solaibólla buliyóre kucíc gorédde. Ettún Mog bagiye ejazot no de, tara endilla maf saádde híinoré dóri deháiye mottor ze niki faralla ókkol asé, ítara dhoror mare zindigi gorér, ar ze niki 15 zon foijjonto Ruáingga dóri loi giyé goi, híinoré ze niki Bútidongor Monufarar diya niki gáñthi asé, yiánor mare hás goríyoré Mog bagiye toitta bongori johódde yiánor yó zana giyé, ar zedún niki Dhabain sarar mare Ruáingga ókkol asé, ítarattún ehón solti filti muckilati hálot loi soli zargoi, ar hítara ehón fara sáriyoré Bangladecór uzu zaibo óilla buliyóre endilla toiyari ókkol gorér hoódde yiánor yó hóbor faa giyé, ar héndilla goto dinor mare yó 20 zon foijjonto Ruáingga ze niki asé, iínoré ódede Dhabain sairattún endilla ze niki Bútidongor oinno fara ókkolor mare 100 foijjonto femilire zaga lari félabaiye buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoódde yiánor yó dahá za. Ar endilla Ruáingga ókkol decór bútore endilla Bangladecór mare duk tokolifor hálot loiyóre samna gora foredde yiánolla buliyóre beca beci Ruáingga ókkol endilla but loiyóre oinno mikká zargoi, ar kessú zai farer, kessú ózi farer, ar kessú endilla addán fotot mising hora foiyóre Bormar hókumotor zimmadar ókkolor dóra hár, yáto PDF zin asé, itarar átor mare dóra hádde yiánor yó zana giyé. Endilla ziyán niki Tanatai Dhaing asé, yiánor Thawe Kheyaingor Yepiu ziyán niki asé, yiánor da Longlung ziyán niki thon asé, yiánor zin niki doriyar hañsa asé, endilla doriyar hañsar mare 40 zon foijjonto Ruáingga loiyóre ekkada but endilla óijje de híinoré ze niki PDF ókkol asé, itarar torfóttun dóri félaiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar endilla Me macor 20 tarikká házinna zin 40 zon foijjonto Ruáingga asé, itarar loiyóre doriyar hañsattún tíaiyé, ar tíaiyé de héçe ze niki Thawe Kheyaingor Botthu Themoddo ze niki asé, itarar torfóttun dóriyóre toitta itara songoriyóre bongori raikké hána finar modot ókkol goijjé buli hoiyóre tarar torfóttun endilla media ókkol diya niki Tanatai Thaim tadin thana asé, yiánor mare hoiyé de híanoré leikké de ettúno zana giyé. Ar zin niki military council asé, itarar torfóttun dóri faijje, en goddó dekíle tarare 2 bosór, 3 bosór ziyól de, ehón PDF or átot dóijje de hísafe tara hondilla gorí yián hoi no fare, ar inor babute fura detail zanibálla buliyóre kucíc or mare jari asé. Eha, zin niki Mog bagi ókkol asé, itara Arkanor mare hodor bare zulum gorér, endilla tarar yó zin military council asé, itarar torfóttun zettót mare Arkanor beca diya thon ókkol hárai félaiye, endilla beca beci thon ókkolor mare sai saiyóre zin Mog bagi ókkol asé, itarar uore hámla gorédde héçe pablik ó beca beci moredde yiánor yó dahá zar. Endilla 13 tarik Me 2025 or din dinot 10 bazi, ziyán niki Ratidong thon asé, yiánor Thuenya Wi ziyán niki fara asé, yiánor mare Mog bagir zin niki théng ókkol asé, híinor da ar zin tarare support gorédde asé de, héndilla kessú gór ókkolor mare 500 pound ola bom military council or torfóttun jet plane loi aiyóre maijjé, maronor zoriya fúçiyóre 13 zon foijjonto pablik moijjé, ar héçe bútore 20 zon foijjonto beca beci zohóm óiye, 10cán foijjonto gór sáf goríyoré borbad giyói buli hoiyóre yó, hoiyé de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar Mogor hóbor mutabek, ziyán niki Thuenya Wi buli hoi fara asé yián, Kuna Cuengor da Ratidongor rasta mare de hísafe, yiánot Aikkabottún, Ratidongottún, Kuna Cuengottún zin niki gór sára ói giyé de asé, ítara aiyóre toitta sára loi de zaga yiánor mare hámla goijjé buli hoiyóre, endilla Mog bagir torfóttun hoódde dahá zar, kintu Mog bagir gáñthire sai siti thíkke de yiánoré military council or torfóttun hoódde yiánoré dahá zar. Ar ódode héndilla goto hailla binna fuañitta 4 bazi, ziyán niki Chokyu Thon asé, yíanor Lekhamma de yían niki fara asé, yíanor mariyó military council or torfóttun drone loiyóre endilla beca beci bom ókkol dhaille héçe bútore ekkada Fungri Kiyangor mari zin Mog bagi ókkol asé hítara beca beci dol óiye de zaga híyanor mari drone loiyóre bom felonor zoriya Fungri Kiyang ó saf gori furi giyé goi, ar Mog bagi yó 200 or uore moijje en hoiyóre hoór, ar 1400 foijjonto zohóm óiye endilla yó, endilla bútorguar report mutabek military channel ókkolor mare lekédde yíanor yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.